ごめん、なんか、僕始まる前にちょっと遠くなって。はい。ごめん、ごめん。So we're gonna do a little bit of talk with you. Thank you so much for coming. Is this your first time in Japan? No, this is my third time. 日本3回目ということで、はい。そうなんですね。おんちゃんは It's my fourth お time. ー The second time working in Japan. In Japan? How about Tokyo? Uh, Mostly in Tokyo. All the time in Tokyo. it's my first time in Tokyo. Tokyo. Oh, no way! 東京初めてだ。はい。 Yes, I'm really enjoying. Thank you. Yeah, Did you have so anything yesterday? Did you have anything to eat? We eat sushi. Sushi! Yeah, it's good. Yeah. And sashimi, sushi, sashimi, and uni. 東京初めてで早速寿司を召し上がったということで。Good, good, good. I think when What's you your say favorite? Uni, Uni is favorite. Yeah, Uni is your favorite? really Both of good. you? I love uni so much. I even named my dog Uni. そうなんだ。犬の名前はい。入ってる愛犬の名前。ああ、美味しそうだね。It sounds really good. かわいい。Wow. So, have you been? I mean, have you been anywhere else in Tokyo other than sushi? By ไหนหรอ I don't know. Oh, Ginza. We have been Ginza last night. Ginza にね。はい。And What were you doing in Ginza last night? Shopping? shopping. Yeah, shopping. So Yeah, a little bit shopping. No, not a little. Little bit shopping? No, just a little 結 bit. 構たくさん買ったそうです。 No, a little bit. A lot. 嬉しい。แล้วก็ I love the white Christmas white in here. Oh. It's so good. The white and the Christmas tree. うんイルミネーションね。はい Drinking hot chocolate, like a thick hot chocolate. The hot chocolate. ああ、ホットココアね。 So good. いや結構リッチなホットココアが美味しかったっていう。美味しかったということで。嬉しいですね。So walking around Ginza, shopping. When did you arrive? What? When did you arrive? Just yesterday? Yesterday. Yeah. もう昨日ね着いたばっかり。はい、皆さん、we're gonna ask some of you to 大特権。 ask some questions. So maybe right after the sound check, we'll get everyone to ask some questions. Yeah, so think about your questions. What kind of questions? That's up to them. I don't know. I have no idea. Yeah, don't ask the questions though. Thank you. さあ、ということでね、じゃあここからは、Are you ready for a sound check? Are you ready for a sound check? So ready. So ready? Okay. では、お願いしましょう。歌っていただきます。大きな拍手お願いします。 Excited. So excited. Wow. Beautiful. Images. Yeah. Yeah. T-Rock is also rock. Yes, of course. Fun fact, my dad and my brother and my cousin is going to be here soon. I think there. You ready, babe? Let's go!
เพื่อนไงจำได้อยู่ไหมใช่สิแต่ก่อนได้ตัวถ้าติดกันเดี๋ยวนี้แค่ทักแชทกว่าจะอ่านเป็น10 วันบ้านสมเนียวแกงเข้ามาหาสักวันตอนนี้แค่นัดเจอทำจะรอขอมาจะตีแฟนก็ไม่เลยมิดเลยนะจ๊ะถ้าเพื่อนสนิทแล้วเขาก็ไม่เลยใครละนะวันใดจะมาวันนี้จะไม่เป็นเลยแบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไงผมรักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมข้างรักก็ไม่เป็นแต่ผมรักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย Hi guys，我这个不行。Hi Tokyo， We're so happy to be here。แต่ผมรักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมข้างรักก็ไม่เป็นแต่ผมรักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลยแฟนผมน่ารักใครจะมองว่าผมข้างรักก็ไม่เป็นแต่ผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย Everybody give it up for Magano! Sushi, uni, 미가이데. Sushi, uni, Any other Japanese words you know? tomorrow. What? Any other Japanese words that you know? Oh, I know. I used to play the movie, and like I have to speak Japanese. Yeah. Oh, And, okay. and yeah, all not all of the movie, but like a part, some Do you, part of it. do you remember any of it? Takeda, Haraste! And it's so long, like the dialogue is so long, and I have to remember all of it, but right now I forgot. You forgot? Okay, so The only thing that I can remember is Takeda, Haraste! Hey! คือต่อยฉันเหรอจะปล่อยฉันปล่อยฉันแบบปล่อยฉันอุ้ย spoiler alert โอเค spoiler alert 좀 네타바레になっちゃうんですね。อ่ะ いやー I know one more Oh, Oh, one more. one word, one word. I forgot はじめましてはじめましてはじめまして。はじめまして。 Hajimemashite. はじめまして And when I was younger, I used to like the cartoon called D Sweet Home. Ah, Do you know it? It's a cat. Itadakimasu. Doraemon. あ Doraemon. ใช่ 違うー違ったんじゃない ชื่อว่า D Sweet Home อ่ะ It's a แมวอ่ะ りんちゃんのドラえもんだ。猫、ドラえもんの猫。そうはい。 D チスイートホーム猫おお。猫はいなんかちょっと前になったかもしれない。すいません、ちょっと勉強不足でも。いいよ知ってる人って言いますか？แมวอ่ะ ちょっと結構マニアックการ์ตูน だ。さあ、ということで、ちょっとね、もしよろしければ、一二問で。一二問ぐらい誰かじゃあ、ちょっと質問もうどうしても聞きたいって人。あったら、そう。 Anyone have any questions? We can only maybe do one or two. Okay, じゃあ、いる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 。おどうしようかな。Can you shout? Can you choose? りんちゃんのロン Yeah. お We have one over there. You choose. One more time, one more time. せーの、質問ありそう。ลิงอองค่ะ
迷ってる。一人ずつ見せ How て。 many people? maybe じゃあ one Two, one two, each. one each, one each メ One, ガ one for each. Yes, yes, yes. เราต้องเลือกกี่คนนะเจเจ คนละคนหนึ่งคน คนละคน คนじゃんน้องเป็นじゃ งั้น ん หลิงเลือกฝั่งนี้น้องออมเลือกฝั่งนั้นนะ あ、ピンテあ、ピンテあ、ピンテおなんかびっくりしてる I choose who can dance ちょっと待ってくださいねすぐに we'll get the arrangements who can dance 踊れる人 Alright, dance contest Okay そう撮ってる one two three Oh I can あいいよね、わかる一応わかる Okay okay but you have to dance Dance battle with me เก็บสัก dance come and dance ありがとうございますステージ乗っけちゃったよサウンド Why you don't dance? You have to dance. とっても大好きとっても大好き Okay. その勇気に拍手する質問はそう、質問します Your question? なんか質問あります What's your question? You don't want to know. จริงเหรอเบล นี่อีกคนหนึงอยู่นี่อ่ะ เดี๋ยวเราแบบ Hey, 依家發貨有人收到貨啦。 Can you translate it? Yes, thank you Thank you Orma Translate please ありがとうございます。ありがとうございました。素晴らしい。 And we have 一 one 緒 more の一緒のステージ立っちゃった。 One One more? Maybe one more? เมื่อไหร่จะส่งของ ร้านนี้เขาส่งจริงไม่โกงนะคะ มีคนได้รับของแล้วหรือยัง มีคนได้รับของแล้วนะคะ แล้ว always wonder น่ากลัวสุด and อันนี้ ไม่โกรธ อะไรอะ You can dance One more for me. Yeah. さっ Oh you too sexy き前と。 นี่อันนั้นตะวัน I should sorry yeah you ask 収集つかなくなってきた。大丈夫かな。お、のオーリタン、オーミちゃん。 what is the question 最近一番嬉しいことは何ですか？哦，good question. 最开心的事情是什么？ What's something that you felt happiest in recently? I think ลิงลิงคือพี่ลิงลิง is also one of my favorite reason that I'm happy recently but the another reason that I'm so happy lately is your graduation. no but it's I ate a lot lately and I'm healthier lately I mean both physically and mentally healthier so thank you guys for the happiness and thank you Ling Ling for buying us too oh thank you 美味しい。なんか最近よく食べたっていう、それが一番ハッピーだったっておっしゃってましたね。心も体も健康的だということで。そうですねまああとやっぱり2人のこの絆っていうところねすごく超一番ね、リンリンといるのが楽しい。はいまだサウンドチェックですよまだそう、まだね、本編始まってないんで。はい、ということでね、サウンドチェック、はい行ってきました。はいこの後ですね、いよいよ本編が、スタートしていきます。この後5時からとなります。やっぱね、本当にもはいう今の衣装ともちろん違う。そうですね、はい、これはサウンドチェックいただけるんで。 This is just a sound check. 皆さんの特権
So the benefit people can see you in like denim jeans and like, you know, rough outfit. Yeah. Now you'll be changing into your performance Yes. attire. So this is for all of you guys. ありがとうございました。もう大丈夫かな？はい、ということで、時間的にもうこの後、 OK？はい、本編の準備も。 Alright! じゃあ準備ね、してもらいましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。